Este corazón betarro ha desertado en tu batalla. Que esquizoide aquel que diga que lo visto es falsa malla. Sirve de contraargumento tu realismo primoroso, tan fugaz como inocente, tan hiriente como hermoso. En este circuito inconcluso la corriente no retorna. Clama de tu conexión este no cerrado contorno. Me consterna el estimarte esa malicia que te horna. Soy un cuádruple al helado que te llora hasta el encono. Verte alusa, remembranza de compuerta restrictiva. Y en tus ojos embaraza mi avidez de no perderlos. Mas en el acto sensible pariste mi despedida. Y tocará portar la rienda de tu agridulce recuerdo. Regala otro guarismo a este sablista de tu tiempo. Somos menos inclusive que una amistad. Y me frustra querer tanto y ser tan poco en la mujer que a mí me gusta. En parte ha sido en mí un escollo esta ilusión de contratiempo. Vivirá menos que efímera mi vida en tu memoria. Y sin embargo, tú en la mía hiciste sempiterna historia. Tu semblante virtual gana potencia cuando ausentas. Que con mi sangre escarlata escupo por mi mano imprenta. Sé que mi persona hermética no juega a tu favor. Basta atravesar la cota lacerada que confina mi tórrida pasión que ha fenecido vespertina. Disvarías en la profusa vasca que das al cantor. Porque qué hago sin incorporar mi cuerpo de la tumba en busca de nuevos verdores que no atisbo en esta tundra. Pero cuando entré en contacto mi mirada con la suya, siento que aunque no eres mía, mi alma funde con la tuya. Pero gracias al valor que antaño no pude tener, me he estrellado de modo que mi querencia se ha accionado con rigor determinado y un valiente proceder. Pero por primera vez podré decir que lo he intentado. La confianza que me diste trastornó mi percepción que tenía yo sobre mí en la femenina interacción. Como si adentro del sexo hiciera un clic tan repentino que de ipso facto pudiera dialogar mientras te miro. Hasta que al siguiente día, en una mañana azulina, en la esquina del trabajo intersectamos a la vez, recibido con tu halago, mi apariencia al parecer, confundió tu cortesía, mi querencia clandestina. Aceptó ese desayuno y sí, para mi suerte, fue la excusa perfecta para poder conocerte. Acordamos un café en el descanso por las 11, todo parecía marchar. Pero falta un pero entonces, cuando entré por la oficina y bajando la escalera, me conduje hacia mi sala y tras colocar mi cartera, me desmonta tu murmullo cuando llega hasta mi oreja, desde tu departamento, mencionar a tu pareja. Sentí que se caía la oficina sobre mí y esa accesibilidad la vi poco a poco partir. Aunque cerca te aproximes, siento que hablo tras las rejas de ese límite interpuesto que de tu vida me aleja. Acudimos al descanso y tomamos ese café, y aunque estaba azucarado, me seguía sabiendo amargo. Terminó ese desayuno y el regreso fue tan largo, ya que enlentecía mi paso la información que ahora sé. Se apagó la incertidumbre casi tanto como el cielo. Sabiendo que muy temprano tendré que aceptar tu vuelo cuando termines las prácticas de empresa y te pierda, nuestro tiempo de contacto se convertirá en leyenda.